Cale Maroko ti vidéo ben tamma. Maroko juwa? Ya. Maroko ja hagir ke mina. Ani ya. O tuma an ta tawa. Ce, wa nga dirandugo. Ke jere mana wa juwa ta Maroko juta. Ke ani na misilla. An pa be antera. Gompa wa. Gompa wa ere ngango. Mais nke ma sempa wa nan quoi. Mani. Toujours an o deme ya, an ta sumunu, a wa sumanu torno. An ta sum. A sumanu torno. Ko tsarni nke a ke ra nga tane quoi. Non, non, non. Comme on dirait basi me ala fa ko kimbe ngira kari. Kimbe nda kari. Wallahi. Tinke wallahi nge mpa nke ya me ara ha. Nimisi. Wallahi nimisi. Har ni wala nge ba. Yange dina daga sellani. Oh, anda sumuna se ro ko ya ka ro mpa ko. Nke nta sumunu, a kana ta nke basi ni ke ha. Lini ke ra. Nda ke be danar ni kompeto. Aya, ma ken ke be. Sariya. Bonna, bonna woni pato. Sariya, an ke nga sariya, tangane sariya, tangar ni kilipa an cumunde. A garo cemunu. Mpa. An nangu himman kuntan. A ga linga gara. An ga to ko duwa ya ga ko ko. Ta ga linga gara. Sanyel banu to kanu ko sirisa. A ga linga gara nga. Sabu no ke kare wulle jadi. A gara imme amadi gara gem. Na kusan ta gara sonne goro du kama. Allahu Akbar. Go. Pa, pa, pa. Cinta la sere ŋalle, mais mar bi mpa me ŋalle. Lege sigi. An ta sumu ngi ɲi malo. Nti gelin ja sa ŋa ha. Gelin ken du ma du ma ŋalle sa sumu ŋa. An ga na sigi sigi ken ta salli. Har salli, har salli ni me ha. A ga so wala ko ma men. A ga so wala ma men. A ga to le ma men putu an ta ko kapo. A ga ka de ko. Ke ta no ŋa. An ko an ta mu danga. Allah ga ɲampa kalle hane kenya sireno. An ta sumu na ŋa torandi jamane. An ta kalle. Are ke me tora ŋa ko ke be are me ŋa ko ke ga mu na bira ba. Ke an ta bira ba tere. Non, non, non. Dange na bi an men jangu ka bina ko kana men jangu. Ko ta bara ke bira wallahi billahi. Sawa, kan kiyagene plan munda nga kana plan da mo nda ko lakin para ngano. Anna plan nga ga para ga sumu mo. Ya. Kenda nga bara ga nga bara. Nta wora sere sere da ngende. Sawa. Ay, sawa. Maaleykum salam. Giren pare sawa. An ba da sunu ba. Ah, gammo. Mpawa. I go mpa nda sumuna, go mpa hegene ko mpegene ngano wala bila hegene nyigeno ma. Amma pala go kita quoi. Daga na kara ti, be ko suma ba. Ko kama ya kita be. Yaxarin ɲaxu na hani maniya. An ga na yaxi, an na kisi baka jeniyenŋa. Daga mpajunŋa, o kuma xa Soninkara, na wutu yaxarin bana gumenŋa, an daga wara yaxarin naxati gumenŋa. A sigi tanga wuronŋa. Daga ntendi, hari cegano ɲampuniya baraji. An maxari Soninkara, jangaleme ngabo kanundi. An maxari Soninkara. Mbangi da to, mais ay wa to sunga. Oh, mbangi da jalini. Anta bidno wa. An da su, an da su, an to, an jalini ya ko. Ay gunga de. Nta wala dine. Mbana ngiro kama, jama ka dine. An da to dine wa. Anta bakano, kelle ngi nela. Ngiri ngarni mo kon to ngarni ga tillege. An ngarni yan. Wallahi mo kon to. To ba ko ba jawal ke an mam gawa. Kibar sunda, sonka sonka ya, ke tawante ɲa ta. Iba. Man. Ato samsan ku. Amma daga garan kun garu, tilari WhatsApp kere. Yempa tere dagi, tere ngamba, tere ngamba. Ato ka na o ka ngamba. Ti samsan ku tere. Samsan ku ka sigi tere. Kabu? Ya. A sa sa nga bibi. A ka. Lemme garin ngarango. La ilaha. Lemme sasa nde ngo ngiri restaurant domi. Nti a kara, an ga wata Allah tawa. Allah ken nan tawa. Awa, mais a kara ko. Yalla kara. A kara. Yuga sa ke karni ka ngana. Yuga sa depe. Ken ga kara ko. Ka ge hage karno ka ge no ko ne ko. Ka me yuga sa ka be ko. Kun chuzu kara do me ko. Allah ta sa du gudura koy. Allah ta sa du gula kara. Ngir kuncu an giri, har tane ko giri. Ba ntana ta sa dugula gara ngani quoi. An ga to a gari kebe quoi. A sante ma pape ne quoi. Sersu anta sunno quoi, ken kalla ngani quoi. An da ra quoi, a to ke ka bane na quoi. Kere, taɲere ke quoi, sana. Wara ma tinto ka kere. A to ke ka bane na quoi. Amma mo ncumunte. Kere quoi ka karta na ara kata. Nti ncumunte yani. An cumunte na. A ba sumure wo. Amma ndi mi jawo gi mo quoi, ha. A ti ti giro do na quoi, ti a to quoi, kay wo do na quoi, ha. Yu ga su tammi a na quoi. To kun se inta na to kun kalin diga men ko se yani. Ah, yum ba sumure go. Ngi su ya. Ala da, mawlu han ta ta pingiri. Sa ta mawlu ha. Wulu ha masali. Kita semba. Nti ncumunte yani, ncumunte. Ah, ba sa de. Sa ta ala, ala nta sa dugula ra koy. Anti ken kara. Ala nta sa dugula ra ngani quoi. Ya ndari. Andari. Ti sumar mbal ntere. Ah. E ba a gone ka mo. An ga na ŋari ken, ken ta ŋari limina, a ga na ti sumana bali nta. Yo, ke, kane mala jogo na, a to ka gere. Amma ti yugo kasi bono lu kunda. Ti yugo kasi, a to i ka bana, i ka bana, a to ke bana. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Ah, mpa, mpa. An cumunte ya. Ah, mpa, sanzele. Sumana bali lu kunda ka la ke. Ah, sumana, woni ke sumana bali nya kala re. Yan ke sumunte ya. Ŋari nu lolle. A ga na ri tinta de. Ibo, an bante da. Mpawa. A ga ko a ɲi sa sala sinu ko amma ko yara bi sala ko. Mani. Wani wo se ko an ni da i tan ka tu quoi. Ah, abuna. Donc ya tan ka tu quoi, ngamunda don daga hera nga ga mo quoi. A ga yugo singa bun. N kira daga nta tini nta tini mbara mbara. Ah, kalle ma buga kun kan n kira daga no nta. Ah, i wanda ya da kalle ke ne kinga artan da an konte. Ya nta. Bala ta ko yero kunda ndari timpa. Tin cumute, tu sumana mbali mente. Andari, he, ita nan daga, daga ga anna kala kita ga senga, kenta. Daga, he, daga bakinka, daga bakinka, nda maga danga nan ti sumana mbali ayre. Sa, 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 o kale mal gana quoi. Na tin pasumu quoi. Tin cumu, tin cumu, tu. He, kusir ni lu mugundi, mugundi. Ay, wani ngari quoi. Ku mugundi amma ngari. Andari, tin ke sumunten. Aw, ke ta, nta sumen ngal har wururane nga sumun keta. Ah, mpa sumure. Ah, ye, kal, aga kamana coro, sa sumana mbaru mbaraka. Anda cinta de, ba sallina ma huturo. Ah, mpa. Aga ni cumu, aga ni sallin tege ke ngaran kawana cakamin.